Aijja e video onora cúruttu lóti céc foijjonto saiyó. Céc foijjonto sai baade lótiyóre añí hoóidde hotá iín ki golot hoóir, ki attack gorí hoóir, ki sóiyi hoóir, onorar un onora báfi saiyó. Aij foijjonto Ruhél Kánor dormiyanot uddúa ulama ekram ókkolor dormiyanor more zekkán niki mamela óiye, yían aij foijjonto nifaito noder. Hén hoódde óite gile, ehón aij foijjonto nifito nodedde hontará hén hoilé, Ruhél Kánore support goréde hodún asé de itará ki goittó noder? Homito noder yíanore. Itará repeat gorát táikke, repeat gorát táikke. Híanolla gorí hoitó saidde, Ruhél Kánor qualification óilde -1. Ulama ekram ókkolor qualification óilde 100 plus over. Kiyólla hén hoilé, Ruhél Kánor qualification -1 kiyólla? Ruhél Kán hoóde itare, foila cúrur more Ruáingga community beca beci ador goijjé, kiyá héte hodún gan gailde beci interesting Ruáinggalla buli. Beci dukore, hocto goríyore, duk mehénnot goríyore Ruáinggar hotáre ganor sáñte buzáilde, ibá óilde Ruhél Kán. Lekin community ye zehón beci ador deháiye, beca beci zehón ador goijjé, ete ador yíanore lati mari ukkumatot okule fara zaibolla sar. Héte gan gaádde yíanore ulama ekram ókkole mana gorédde noó. Ulama ekram ókkole mana gorédde hotá hoitó sadde kiyán hoilé, héte gaádde gan iínor more music, nas, midiling, iín no miyaibálla mana goijjé. Iín miyaiyóre gan goón hoódde yíanor fotaba diyé de ulama ekram ókkole. Yían ki hítar hóraf hoiyé de, naki gom hoiyé de? Te ulama ekram ókkole ziyán hoó, ziyán dahái de, yían sóiyi gán dahái de añáráre. Honikka endilla nasí lofai de asé né só? Te aziya e thaimor more ulama ekram loiyóre zodi Ruhél Kán loi zodi onora giya compare goródde óite gile, duniyair more yáttu nirác ekkán hotá nái. Hoçé ulama ekram, hoçé Ruhél Kán. Ruhél Kán hoódde etattú qualification óilde dancing, singing qualification asé de. Ar kessú qualification nái. Honó ekkán elómor na, yáto ke technological, yáto ke na biography. Honó ekkánor qualification asé de noó. Ruhél Kán hoóde itattú danceification asé, baade singerfication, e diyan asé de, ar honó qualification nái. Te aziya ulama ekram hoódde ibá duniyai óte fare, ahérat óte fare, fottí ek zaga, o zaga. Fottí mojlise, fottí hañiye hañiye. Barek ibá óilde ulama ekram. Aijja hé zagar more Ruhél Kán loiyóre duk, añárar mufti sáb loi onora fuan goródde. Te onorar hotá mozin buzáiye de, tuáñra aij foijjonto hotá inore kemon óito no donor mosús óilde onora endilla buzódde. Ruhél Kánore support goródde, onora Ruhél Kánor uzu taniyóre ulama ekram ókkolore hosúri dito sódde, yían beci golot. Yían beca beci golot. Hoçé ulama ekram, hoçé Ruhél Kán. Ruhél Kánore uite support goríbo, Ruhél Kánore uite follow goríbo, ze niki ganore, ganot influence ói giyói, ze niki duniyar kúci aiyacílla gorí influence ot fori giyói, itará be Ruhél Kánore follow goríbo. Ar ó manúic, ze maincé niki ulama ekram ókkolore follow goríbo, hítara óilde ahérator influence ói giyói. Ahérator lai influence óiye de, e manúic ín óilde ulama ekram ókkolore follow goríbo. Te uán hoitó saidde, Ruhél Kánor dormiyanot, uddúa ulama ekram ókkolor dormiyanot, onora zekkán niki compare gorór, compare no goijjó, bilkul compare gorá no foribó. Compare goródde óito gile -1 Ruhél Kán hoódde íba, ulama ekram hoódde íba 100 plus over. Ruhél Kán loiyóre ulama ekram loi zodi compare goródde óito gile, Ruhél Kán hoóde héte onoráre gan gaiyóre, nasiyóre cánti di faribó de, dilor cánti di faribó de. Kintu ahérator cánti honóttu di no faribó. Ahérator cánti di faribó de, íba óilde ulama ekram ókkol. Ahérator cánti dahái di faribó de, honó di faribó de no, dahái di faribó de. Iín óilde ulama ekram ókkol. Étilla añár torfóttu onorár hañsé request gorá zadde. Onorá Ruhél Kánor goríyore aij foijjonto ulama ekram ókkolor attack gorí video no banaiyó. Onorá báfi só, Ruhél Kán hoóde héte biyadob ki náki gom? Yián to buzi faribá. Mufti sábe, ulama ekrame, mufti sábe ze sistemor goríyore social media more aiyóre maf maigge, yián saiyóre do buza za. Ulama ekrame, mufti sábe ze sistemor maf maigge, uggúa alok kúci lage. Kintu Ruhel Khan hoóde héte maf maigge de hondilla deikkó no onora? Yián to do ki gorí faribá, onora difference gorí faribá, onora select gorí faribá, honnúa gom, honnúa hóraf. Barit añár hotá hoitó saidde kiyán hoilé, ulama ekram ókkolor muntu Ruhel Khan hoódde ete honó jinis no. Onorattú maf sai, añí zodi hoitó saidde inor more zodi beyadobi ói de gile, ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.